Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, selamat pagi, selamat betemu baru kitai pagi tu menyadi Bansera Jebul enggau Pungga ari Panggau Libau tusun ke 16 ke sekali tu menyadi. Em, tentu pagi tu mega aku nganjung mayuh tusun. Ha. Nya alai bisi ke benung bekurung maya perintah PKP ba menua kita ba rumah panjai tauka ba hotel. Ngarap ka aku datai merindang kita menyadi ngambi kita enda mega sunyi ninga ke ensera ari channel aku tu. Ukai semua bisi radio menyadi nya alai nya aja meh chara aku merindang kitai. Em aram menyadi kitai majak ke ngagai tusun 16. Tudah jebul iya ke nendang kayu ba kelang orang nyedia tadi deh laban iya ke pedis ati. Nemu pedis ati ga jebul. Ukai tekena ketawa kedua iku tu. Siku penemu manah, siku ga enda manah penemu. Enda manah ukai ngelaya nya menyadi au nyakal. Alit ati berati ke ensera tu pandai Albert nusun ensera tu. Uhh. Nya iya pa mega puas ati ninga aku nusi menyadi manah cikgu udah tusi di. Nya alai mupuk seduai ninggal ke endur nya. Agi begedi ati tudah jebul mutap mutap nengah jalai. Ii badu ringan akan ukai ngi kitai menya. Ih. Ringat ke bukai enda ku akan. Enda ku ringat enda jadi enggau indu nya. Enda deh kelala. Jaku tinggi. Tang nya meh. Tak ringat deka meli ke sida iya. Bula ke semaya, bula ke danji. Ii manah sida bula kan. Nah di empu ke madah enggai jadi enggau indu nya, nyu aku ke dasuh dijadi enggau indu nya. Pia ku tudah pungga. Bejaku nyaut tudah jebul. Iya kati ku dakan kati ke ku enda nyebut munyi nya. Endang segi te nadai ati ku ka ke indu ke diperebut ke orang belaya. Gedi ke nyu madah ke aku ke ka belaban enggau orang dalam kelang. Pia ku seduai iya. Lebuh ke berandau nengah jalai. Ih, anang ngira nya agi akan. Pupuk pejalai tua, utai udah nyadi. Au akan, enda ga ku ngingat ke nya agi. Anang nganu aku akan au, pia ku tudah pungga. Au enda akan, enda ku nganu. Tang ke ingat ke akan. Anang berebut enggau orang, pama udah enggau orang tua akan au. Nya danji tua. Pia ku tudah jebul, bejaku enggau tudah pungga. Nya alai tudah pungga kena munyi majak ke singkang pejalai diri empu. Ih buka tua baju tu akan, enda nyamai bejalai ngena baju tu, perut aku ke nyu rutu-rutu. Bayak tua tu empai datai ba menua orang. Pia da ku jaku pungga madah ngagai tudah jebul. Nya makan. Buka. Nya alai baju ke diberi Keling tadi buka seduai iya. Tepu baru dalam tukin temilah seduai nya tadi nya alai tubuh seduai penyigat seduai bepulai baru. Huh lantang seduai nyingkang menyadi tu baru iya pia ke tudah jebul. Ti beketu tadi dalam kelang din. Huh anang kana tu rumah nya kan. Bini tu rumah meliur megasak tua. Gamal tu amat jai maya ngena baju ke diberi akan keling. Ti sida meda mua tua diatu ooh la ke sida nyeregu pia ke tudah jebul. Eii bisi kebuah menya kan alai tua ke bekenya pia deh ku jaku. Nya sekumbang seduai ke bejalai tadi dah singkang ke jauh agi lebuh maya siang mupuk lebuh maya malam ngetu mega seduai iya. Enda lah telah kitai panjai menyadi. Dua buah rumah udah tu pejalai seduai ngagai tiga uhh rumah ketiga. Uhh. Nya alai ditetak kitai pandak pejalai seduai udah lama endar nyuka ka seminggu. Baru seduai datai. Datai ba entang endur menasan pejalai orang. Semak menua orang tu akan. Tu rumah panjai ketiga tu dipelaba ka aku. Nya udah nyuka datai ke setengan pejalai tua tu. Pia ku tudah tanya tadi Pungga madah agai Jebul. Au makan nadai ngawa. Tu jalai orang tu titih ketua. Bisi baru bisi lama tu peda aku bekau tu. Telendat bekau tu pia deh ku jaku. Uhh bekeni tu akan pasuk ketua baju tu baru. Eh enda ibuh akan kapa masuk ke baju nya. Ti bangat enda alah ke enda baru tua masuk ke nya. Ngena tubuh tua ke beketu. Nadai ngawa. Pia ku tudah jebul. Au ga kan. Ti bekenya runding di bekenya ke runding aku. Anyau seduai bejalai menyadi mupuk seduai iya nitih ke bekau kaki orang. Iya menda pengelama seduai ke bejalai tadi dah ba iya mega nya seduai ninga orang te berandau dedinga seduai iya. Akan bisi orang ba mua tua akan bejalai dulu ari tua. Au ninga ku akan. Kati tua tu laju lalu ngelawa orang nya. Eh laju ke tau tang anang udu enggai ku orang tekenyit. Pia ku tudah jebul bejaku enggau pungga. Nya men singkang seduai ti laju seduai menyadi tang men tudi tujah seduai tadi enda suah dinggar endar enggai ku orang ke tekenyit. Iya menyudu peda belakang nya seduai tu tadi meda orang dua iku. Ke benung bejalai nya, diri melaki bini kini dipelaba ke seduai iya ge ba mua nyin indu, ba belakang lelaki. Nyadi ke laki dipeda duai ngesan upa meh nya upa pantu. Lalu ke indu nya tadi ngemai raga. Engka nya baru pulai begiga ke lauk mega seduai dua melaki bini nya. Ari randau seduai dua melaki bini nya tadi seduai nemu. Dua iku melaki bini tu mayuh utai disebut. Nya ke didinga. Tang enda semua mega ulih didinga enggau terang. Macham utai ke disebut seduai dua melaki bini. Nya alai ninga ari jaku nya tadi enda ibuh aku nelah jaku ke ditu menyadi laban kena ditaip tudah Albert nama ti dikerandau temadahka ari randau dua iku melaki bini nya mega seduai nemu utai Ba sentang pengidup pendiau ari rumah panjai dua iku nya. Nya melalu mansang seduai iya tu tadi dah ngelaju ke diri empu agi nya lalu ngangau. Tudah pungga ngangau ari belakang. Om nyadi pia ku tudah pungga. Om nyadi nganti dulu ngetu dulu. Bisi tai ka tanya kami duai. Anang takut anang lari kami duai ukai munsuh ukai orang ke jai. Pia ku jaku. Nya meduai dua melaki bini lalu tegentu. Ninga orang ke bisi ngangau ari belakang. Malik seduai dua nya menyadi tekenyit seduai iya. Meda lelaki dua iku sigat endar lalu betubuh besai. Apo? Sapa kita temuai? Sapa seduai? Eh kami duai tu. Tu menyadi aku jebul lalu aku pungga. Pia ku tudah pungga bejaku. Nyu tetemu ku seduai tu menyadi ninga seduai ke berandau nengah jalai. Pu badas enda rupa pantu debai. Au upa pantu dulih pagi tu tu menyadi kami duai baru pulai baru turun begiga. Laban ke nadai utai kelauk bepa hari tu. Enda enda enggai mindah. Nya meh nya baka nya. Pia ku lelaki nya tadi. Sapa nama adi menyadi dah. Nyadi aku Enjup. Enjup nama aku. Tu bini aku Seminai. Au badas nama seduai menyadi. Ih duduk dulu kitai menyadi enda lama au ngetu. Agi jauh rumah panjai kita menyadi. Ih enda nya jauh dah enda jauh. Nyadi rumah panjai kami enti dikira ke hari tu enda abis. Enda abis ti kitai ngunyah sirap pinang ni nya dia nadai penyauh. Iti baka nya enda ibuh ngetu ka kitai lalu mupuk. Pia da ko jaku. Ngaram ah. Nitih kenuai. Nama seduai serumah enggau orang ba rumah panjai? Au serumah ke meh duai. Naram ah. Pia da ko jaku setuju. Nya. Tudah njup enggau bini iya seminai tadi lalu nya meh berandau enggau seduai dua maya lebuh maya ke bejalai. Iya nama batang pejalai seduai da menyadi. Em. Tak datai ba menua orang segi belelang ngiga penemu, ngiga kaban suku juru. Nya malai ke datai. Ninga seduai ke bejaku nengah jalai nya lalu titih pia ko Jebul ga nyaut. Au. Aram mah nadai ngawa din lagi kitai betusi ke utai agi. Nya alai mupuk sida embat tadi deh bejalai. Nyadi bini Enjup tu tadi deh ke benama Seminai. Iya tu tadi nadai mayuh jaku. Laban iya ke dalam ati iya tadi manah ga randau orang ke ari belakang. Ketambah ngembuan tubuh raras penyigat endang nadai mega endur mantah. Tentu ukai orang jai pia ku dalam ati tudah Seminai. Semina maya tu tadi kena bejaku. Tudah Enjup ke selalu bejaku enggau seduai dua nya. Ai nyingkang kaki sida sida empat tadi nyentuk ke datai da kaki tangga. Nya melebuh ke datai da menua nya menyadi. Lalu didinga anak mit siku bejaku enggau tudah Enjup. Aya Enjup. Iya nama igat. Aya Enjup ini nyabak din bilik. Nyabak ini. Mayuh orang nyabak betugung da bilik kita. Aya nyup mayuh. Nya nama utai ke nyadi menyadi. Nganti mau nganti ku nyambung tusun ku udah tau. Mepa dulu aku terima kasih.